esindisayo sanginika igama likaJesu ngiyambingelela emzini kaNkulunkulu sanibonani awusanibonani nakhona haleluya ngibingelele upresident ngibingelele no-DP kanye nekomiti yonke abafundisi obaba omama i-youth yethu kanye no-Sunday School nokhona ngimbonile ngegama likaJesu haleluya isikhathi somkhuleko uthi umhlabeleli uligugu lamakholo haleluya. This is our pride as Christians haleluya. Ngizokwenza umkhuleko bazalwane wokufika haleluya. Umkhuleko wokufika a call to worship. Uma ngibuka izwi likaNkulunkulu when we read our Bibles ku-Amahubo chapter 100 reading verses 4 ithi yona-ke ngesizulu ngenani emasangweni akhe ngokubonga nasezigodlweni zakhe ngokudumisa mbongeni lidumise igama lakhe haleluya. Siyokwenza umkhuleko bazalwane wokufika siyokala with adoration and thanksgiving simbonge uNkulunkulu sibonge ubaba wethu osemazulwini siyakudumisa futhi sibonge igama lakhe sithi wena Nkulunkulu ophilayo wena Nkulunkulu noweqiniso siyabonga ngokuhle bakho sibonga ukugcinwa sibonga umusa wakho ongapheli wena Nkulunkulu nangokuthi usiqoqe namuhla njengabantu bakho ukuthi sizohlangana kule ndawo sizothi mayende kuwe ekhaya lethu uma sifunda kumahubo futhi ku-95 verses 6 yena-ke uthi woza masikhuleke siguqe phambi kukaJehova umdala wethu
Hallelujah. We are now going to do a prayer of confession and cleansing. Hallelujah. Uma sizithula sizabuye sinjalo sinembimbi. Hallelujah. So siyokuthi Baba, ngaphambi kokuba siqhubeke nenkonzo siyasihlola phambi kwakho. Hallelujah. Siyavuma ukuthi sinesiphambeko emicabangweni, emazwini nasezenzweni zethu. Kukhona la senze khona singenzanga kahle, siyozethula phambi kwenkosi. Uma sifunda kuJohane bazalwane Johane 1 verses 9 uthi uma sivuma izono zethu uthembekile futhi ulungile ukusithethelela sihlambulule ngegazi lika Jesu. Sisho njalo sithi sihlambulule inkosi yettu. Hallelujah, hallelujah. Siyokuthi kuNkulunkulu sihlambulule, siyathula bazalwane. Hallelujah. Masukumeni thina sonke sithi uNkulunkulu onke amabala awungcolisayo umoya wami ngihlanze kuwo. Bazalwane, let me remind you that we are serving a holy God. Hallelujah. uNkulunkulu othi imani ngcwele ngoba nami ngingcwele. Njengoba sibantu siyona phambi kwenkosi, siyadinga ukuthi inkosi sihlanze, sisazospenda the night naye sibe ngabahlanzekile phambi kobuso bakhe. Let us pray. Father, in the name of Jesus, uNkulunkulu wethu siyakhuleka egameni likaJesu, sisaspika phambi kobuso bakho uNkulunkulu wethu.
lithi izwi lakho igazi likaJesu linamandla wokusihlanza sibe mhlophe njengeqhwa. Baba wethu onamandla, siyakhuleka sizethula kuwe Nkulunkulu zonke iphambeko zethu. Nkulunkulu onamandla ngezenzo, Nkulunkulu wethu ngokukhuluma, Baba wethu ngokucabanga, ifiso ezimbi esiye saba nazo Nkulunkulu sizethula phambi kobuso bakho ukuthi Nkulunkulu onamandla sigeze Nkulunkulu wethu onke amabanga awupholisayo umoya wethu sihlanze kuwo Nkulunkulu wethu namhla. Forgive us our sins, O Lord. Forgive us our iniquities. Forgive us Nkulunkulu onamandla our sinful nature. Ngegama likaJesu waseNazaretha yonke imibi esinayo sihlanze Nkulunkulu wethu nasebusuku. Egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo, Baba wethu onamandla, create in us a clean heart. Nkulunkulu inhliziyo that is obedient to your word. Inhliziyo Baba wethu onamandla othuma bakhuluma ngayo eZephaniya athi inhliziyo ususele elitshe ufake inhliziyo yenyama, inhliziyo ethambile, inhliziyo elizwayo izwi lakho elasekeyeletha. Baba wethu onamandla siyazethula phambi kobuso bakho ebusuku simandla lakho ukuthi Nkosi yethu forgive us Lord our wrongs. Forgive us Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Okunye Nkulunkulu sikwenze singaboni, kodwa Baba njengoba siza kuwe sithi sihlanze mhlengi wethu, sihlanze Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu waseNazaretha ophilayo. Asenzanga kahle Nkulunkulu emisebenzini yethu lasiphuma khona, emakhayeni ethu, emphakathini Nkulunkulu sigeze ngehisopo sibe mhlophe njengeqhwa. Sizethula kuwe Nkulunkulu ngegama likaJesu waseNazaretha. Sicela lokhu ngegama elinamandla, igama likaJesu ophilayo. Hallelujah. Hallelujah. Sisesemthandazweni bazalwane. Now we are going to do a prayer of dedication of the service. Hallelujah. Siyokuthi manje Baba siyinikela yonke le nkonzo kuwe. Amazwi azokhulunywa kule ndawo, amaculo azohlatshelelwa kule ndawo, nemithandazo ezokwenziwa kule ndawo, makube konke kube inkazimulo yakho yodwa. Siyazinikela kuwe according to Romans 12 verses 1. Sizenza imihlatshelo ephilayo, engcwele, emukelekayo kuwe. Short elaboration on this scripture. Paul urges the believers to respond to God's mercy, bazalwane,
by offering their whole lives. Siyonikeza imizimba yethu ukuthi ibe imihlatshelo eyamukelekayo phambi kobuso bakaNkulunkulu. Hallelujah. This means living in obedience and holiness phambi kwenkosi yethu by dedicating our bodies, our actions, our choices bazalwane as a continual act of worship. Siyokwenza lo mthandazo, hallelujah, ukuthi siyanikela kuwe, sinikeza lenkonzo, sisazodumisa. Masithi sidumisa singafani nalabana la uNkulunkulu akhuluma khona athi baphakamisa izandla, kodwa izandla eziphakamayo izandla ezigcwele ngegazi. Makube umhlatshelo owamukelekayo phambi kobuso bakaNkulunkulu. Hallelujah. Ebeseke okwesibili bazalwane siyihlanganisa nale sithi we depend upon the Holy Spirit. Hallelujah. Sethembele kuye umoya oyingcwele. Kahle thina sikwazi ukukhonza kodwa sikhonziswa uye umoya oyingcwele. Siyakucela Baba ukuthi umoya ongcwele ahole avule inhliziyo zethu ukuba silalele izwi lakho amamkhebusuku, asifundise futhi asiguqule. Uma sifunda kuJohane 16 verses 13 ithi yona-ke uma esefikile umoya weqiniso uyakuniholela kulo lonke iqiniso. Moya oyingcwele sashiwa kuwe, sisho njalo washo njalo uJesu uma kahamba wathi ngimshiya nomoya oyingcwele, ngimshiya nomsizi, akuyena umsizi wokukhonza kuphela kodwa ungumsizi wokuphila kwamaKristu. Masiphila we have the helper, that is the Holy Spirit. I don't know what you are going through, kodwa whatever that is before you or whatever okushiyekaya, sizele kule ndawo, sizele uNkulunkulu wethu okhona ophilayo, asihambi sodwa, ukhona oyingcwele kule ndawo. Siyazethula sithi Baba sikwethembile nanamuhla ebusuku ngoba sashiwa kuwe. Sizothi we are yielding for you. Abadriver bayangu-understand when you are yielding for the oncoming traffic ukuthi idlule, nathi sisho njalo moya oyingcwele hamba phambi kwethu, thina silandele ngasemuva, usihole usikhonzise ngoba thina sikwazi sidinga wena moya oyingcwele namhlanje ebusuku. Abanye bethu asazi ukuthi ley'celo zethu sizithule kanjani, how to present them kuNkulunkulu wethu, kodwa ukhona umoya oyingcwele namhla ebusuku esidinga ukuthi simbikele sithi we depend upon you moya oyingcwele. Lead us nasebusuku, lead us moya kaBaba, lead us moya weqiniso, sikhonzise siyosukuma bazalwane. Ebeseke sisho lawo ma-item, ngicela ukuthi singayilololo bazalwane, strictly sinobusuku bonke ukuthi sizisho zonke ezisikhathazayo. Hallelujah. Let us pray. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo, uNkulunkulu wethu sethembe wena Baba, sethembe wena nasebusuku, sethembe wena. We are dedicating this service esandleni sakho somusa. Baba wethu onamandla, siyathandaza ukuthi uNkulunkulu nantu hlelo phambi kwethu
wethu siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo. Father, we thank you. Hallelujah. Siyokwenza ukukhula kokugcina. Amithi sisempini bazalwane. This is war. Hallelujah. The enemy athaba kurifa. Hallelujah. So we are now going to put the whole armor of God. Hallelujah. Uma sifunda ku-Ephesians 6 reading verses 11 to 12. Ithi hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Hallelujah. Siyosukuma thina sonke siyazazi inkalo kumele siyithwale bazalwane. We are going to put the helmet of salvation on our heads, the breastplate of righteousness on our chest, the shield of faith on our left hand, the word which is the sword of the Lord on our right hand side, the belt of truth on our waist, and the peace of God enyaweni zethu. Let us arm bazalwane. Our Father and our God, siyathandaza uNkulunkulu wethu egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu unamandla lethizwi lakho sihlombe uNkulunkulu zonke izikhali. We put on the whole armor of God ngegama likaJesu waseNazaretha, the helmet of salvation on our heads, the breastplate of righteousness on our chest, the shield of faith on our left hand, the sword which is your word on our right hand side, the belt of truth on our waist, and the peace of God enyaweni zethu ukuze uNkulunkulu wethu silungele ukumelana namaqhinga kaSathane ngegama likaJesu waseNazaretha, ukuthi uNkulunkulu wethu sisazophahlaza, sisazohlaba, sihlikise ngegama likaJesu waseNazaretha, sibe ngabahlomile phambi kobuso bakho. Father, we are asking, oh God, in the name of Jesus Christ, ukuthi uNkulunkulu namandla makwenzeke eyakwintando egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba izwi lakho asiliyimpi yenyama negazi, kodwa silwa nemimoya nababusi abasemkhathini. Egameni likaJesu siyabelezela namhlanje sithi siyadumisa inkosi yethu nokwenzeke namhlanje ukuthi uNkulunkulu wethu umile nathi, lishiwo izwi lakhe lathi he will never leave us, he will never forsake us. uNkulunkulu umile njalo. Siyabonga Nkosi yethu yaphakade. We thank you, mighty God, and we give you praise in Jesus' mighty name. You are excellent in the name of Jesus.